Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Guak Nameh, Paninjauan, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak nan sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Alun lai. Alun lai. Jauah dari antiang. Alah, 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 sudahlah. Oi! No datiak rantiang no dak sakicuah. Oi! Jauah datiak rantiang. Ndak ka baburu ciliang kah? Kajaran lamak nyo ndak bukak dah. Ka manahan anjiang tu duo-duo. Wak baburu ndak, Ki? Lapeh baliak tu. Ah, nan anjiang san karajo urang ko lagi. Caliaklah tu, ha. Ndak mandendang. Awak nan anjiang, pi janji pi baburu. Ha, tuah. Tu karajonyo tuah, tuah. Tu baju kuniang tuah. Ha. Ha, anjiang merek lai saba di pungguangnyo tantan. Ko lai baco banta guliang dan anjiang caliak tantan adiak dan, ha, ha. Ha. Awak pai buru nak gi? Awak jaleh dibukaknyo awak. Alah, ilah. Kamari nah, bek bawah ni. Eh, baliak. Wah, wah, lah bunyi-bunyi lah. Ka baliak apo yo? Anjiang awak dia lah lapeh ni tu nah. Baserak-serak ba, cek bino aja lari. Nyo ndak amuah awak serak-serak dah kaitu dah. Ha. Nyo elok, nyo apo-apo masalah ko elok kato dek bayo rancak rundiang namo pakek. Itu tando lai ka manjadi nah. Jadi jan bakecek urang kalau awak malero anjiang kok ka sobek lah nagari dinyo jan. Ha, jan ka sobek lah nagari baserak-serak ba, baserak-serak aja. Tolong jalian nah. Siang bari tarang bak bulan, ba agaknyo kok takah itu. Serak-serak lah rimbo. Yo serak-serak dek gara-gara malero anjiang. Awak maelo lah rimbo. Nyo nan di ati mati, mato buto kalau ka baburu kah. Jan sampai gara-gara iko ko buek saling mungkuh-mungkuh kain kan ndak rancak dah. Mati. Ha? Yo, soalnyo iko ko masalah ko hobi. Ha. Ama anjiang den ndak ko sawok. Patuik lalu takuik muka anjiang lo ko tadi. Bocah itu kajaran ndak amuah muka anjiang. Alai urang kuah. Kuah. Nyo kalau Lai jaleh pino. Ha, kalau tagadai subang umpamo ndak. Ha, maambiak taranak. Ko contoh adiak nak gua. Tagadai subang umpamo yo ati-ati muka anjiang. Takuiknyo muka anjiang situ kajaran ko laku tigo kali, ampek kali kajaran ndak buka dah. Mamirek ah namo dah kito dah. Ha. Abah baca dah dia dah. Ado lagi modal nak mamemek, abah dah elok-elok dak? Lah sudah lagi modal dak lah pandai mamemek, ati mau berang. Ah, iyo dah kaitu. Lah, namo berang. Abah ceknyo nak. Ah, tangga subang dan nah, cincin dan gai ceknyo. Ah, tu basio-sio san lo. Ah, patuik lo takuik muka anjiang ko. Nah, yang tonton lah diak dan suak. Aduh, aduh, aduh. Ah, urang kaja, urang kaja tu. Aduh, ah. Ah, kaja urang. Waduh, urang lain tu. Mano nan indak, nah? Hai! Woi! Hui! Hai! Oh, Basuah tu, nyapak. Hai! Hui! Hui! Hai! Kalua! Hui! Hui! Hai! Hui! Hai! Jadi dari jalan. Kama bawa kawan ang, eh? Ah, tu ah, naiak ateh. Limo sabuan. Ah, tu ah. Naiak ateh nah. Tu mah sabuan nah. Ah, bukak jalan jiang leh. Nah, cuma jadi anak den. Ah, sansai. Menunggu lai lah sansai dinyo mo nang kuah. Kau dah kira kuah. Ah. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.